Ma, lihat nih. Dia belum like, subscribe, dan komen. Ayolah bantu kami. Rem dikit tak apa-apa kok. Oh, daripada kita basa-basi. Langsung kita mulai videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi di channel Lagi Aina 09 dengan aku Aina. Ini kita akan main apa ya? Alin. Kita kayaknya main tower miring aja nggak sih? Aina mau di depan aja dah. Dadah Alin, Aina mau di depan. Atau kipasnya berisik banget di situ. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Ini sukanya mainnya tuh kalau tower lah. Kok ganti update nih? Ya ini nggak suka. Ini sukanya yang kata itu. Update-nya gitu. Tama. Relax. Tau. Wih. Tau. Ih, tuhnya tipis banget. Why. Emang ada gambar, kenapa? Beda. Nangislah, kan kau juga manusia. Kangen. Ya gak apa-apa sih. Karena ini tambah jadi seru menurut kalian. Lah. Paling males. Oke, ini kayaknya nggak ada updatean yang di sini. Oke, ini info ya teman-teman ya, menara miring, tower miring itu update. Teman Aina, si Alin, kalian tahu kan? Kalian pernah nonton nggak channel Alin Cipa? Dia lagi cerita soal abangnya. Jangan lupa tonton videonya. Pasti dia akan komen, nanti buka aja kok dari video shot aku, shot Aina. Nanti kalian tinggal apa ya? Tinggal lihat komentarnya, pasti ada dia. Kalau ada sih. Katanya ada jalan transparan ya di tangga yang warna hitam gitu. Tapi Aina takut dan Aina gagal lupa. Aina baru pertama kali bisa enggak sih, dah dari lama. Tapi pas Aina tahu Aina nggak bisa sampai atas, jadi Aina kayak lupa dah lama sih. Kayak dah lebih dari, waduh, Aina kangen itu. Enakan yang kata itu daripada ini. Kayaknya ini biasa aja. Ayah, enggak. Tuh tidak. Anak itu tama besek. Kapten Alin, alhamdulillah gak jatuh. Kamu sentuh, tapi Aina gak jatuh. Ya, kepecah kan? Si Alin dadai. Gak pecah kan, yang penting gak error ya. Alhamdulillah gak. Lagian ngapain sih gangguin ya tadi. Lihat enggak kok, dan enggak error, tapi gak pecah kan. Tuh T-Rex ya, paling gagah dan berani itu Kapten pemberani itu Shani gitu. Apaan? Kapten pemberani Shani. Habis itu si paling cerdas gitu kan. Enak apa? Si paling cerdas Katia. Si paling disayang itu
Si paling disayang itu Kristi. Aina nggak tahu pas di mana ya. Aina juga nggak tahu. Alhamdulillah dah sampai sini, walaupun sedikit takut. Ya, dar. Hati-hati teman-teman. Aina pernah jatuh nggak salah pas di situ. Nah ini, enggak. Pas atasnya tuh yang paling Aina nggak bisa. Oh ini bisa, masih bisa. Mana ya? Nggak bisa. Jadi update, jadi kita nggak tahu ini boleh diinjak atau enggak sih. Biasanya jebakan. Dia cepet banget, Aina pelan. Kita bisa lompat dari sini. Hai, temenku lah. Kamu lagi ngitung. Oh, si Alin lagi ngitung. Dia kan lagi ngedit video. Shh. Emang ada tahu channel kamu? Nanti kamu itu Lin komen. Ya nanti pada lihat. Cek guys. Mana ya yang kata itu enak, agak nggak tahu. Oh situ tuh. Nah pas itu sampai situ, tapi ya waduh Aina nggak bisa apa-apa, jalanannya aneh. Wow, wih eskalator, wah hati-hati. Kayaknya nggak panas. Bismillah. Ya alhamdulillah. Ada yang kata itu udah sampai sini. Nah, pas sampai sini, Aina nggak tahu pas di situnya. Aina pasrah. Oh iya, kenapa ya? Harus balik dong, terpaksa balik. Kalau kita langsung lompat dari sini. Lompat. Oh iya, gimana nih? Oh iya. Jangan kita harus balik ke situ, tapi jangan tahu. Itu ulat biasa. Kenapa nggak ambil? Oke lah, kita harus bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Sama nggak bisa? Ya tidak. Ya. Oke ya teman-teman, kita pasrah aja. Aina sengaja jatuh karena Aina nggak tahu itu jalan apa. Lagi yang tahu komen. Aina bener-bener Aina nggak tahu. Capek sih, tapi ya ini udah berapa menit? Udah 7 menit. Maaf ya Aina buka itu. Oke teman-teman, sampai sini dulu ya video hari ini. Video aku hari ini. Kalau kalian suka jangan lupa like, komen suka atau enggak. Kalau mau main game yang lain kalian boleh tulis. Kalian juga bisa kasih channel lagi. Ini lupa apa itu? Lah, Aina nggak tahu. Oke, sampai sini dulu ya teman-teman. Jangan lupa di like, komen, subscribe. Bagi yang gitu. Dadah. Salah. Dadah. Ada deh kayaknya. Bye bye. Assalamualaikum. Lupa. Assalamualaikumnya lupa.